Hello, my amazing people. Welcome back to our channel. Thank you for your support. Thank you for helping us to share. Thank you for helping us to subscribe to this channel. Thank you for liking this channel. Really, this channel is growing all because of you guys. Thank you very much. As you all know, here we give you latest gist about celebrities. We give you things happening around the world. Here we give you hot. Like here, we dey give you raw, you know. So my people, e don settle, e don red. We don come again with another gist o, my people. Today gist, this one dey make me dey laugh o. Na about our beautiful Sophia Momodu na we wan talk about, my people, because the rumors wey just dey go, she don come out, she don vex, because she let us know say this year she will not take any nonsense. Okay? She say she no dey take any nonsense for anybody. Any rumor wey come out wey no be true, say she go come out, she go on her live video, she go tell us say, see how e be, see how e no be. My people, the rumor wey just dey play around social media for am say she get belle, na she come come out, my people, come let us know say she no get belle. If she get belle, say she go do Rihanna style, no be the one wey she do for Imade o that time, when she just go do am for hidden, you know, hidden closet, like, he just go hide himself. He say, but this one, he go let everybody know. He say he go dey put the belle for our face, make we dey see, the online in-law go see am. Say Chioma fans, make dem stop am, make dem no dey carry fake rumor follow her, because now he know say as we dey talk presently now, we hear say Chioma get belle. So now they say Sophia still go run carry belle, make him for see, you know, complete the baby mama race. But she let us know say nothing like that. Make dem stop the rumor. Say she no get belle for anybody. If she get belle, whether na Davido or new lover, she go let us know say she get belle. So make dem no dey carry fake rumor follow am. Now I know say a lot of people or a lot of online in-laws dey talk say na she dey use body dey find Davido. Say Davido no really send her, but she dey use body dey find am. My people, how true be that one? Una dey there? Ah, abi na she go force Davido say come give me belle wey take born Imade o. My people, you know say a lot of things dey, because say Davido family no really love am. That one no mean say make people dey talk ill about am, because they say Papa Davido na Chioma na he, you know, sign for the whole matter. He no sign Sophia. Say Sophia don e too age pass Davido. But una know say, my people, age na just number. E no get wetin e dey do for love. If two of them love each other, I no see age to be anything. So my people, the matter wey just dey so na the rumor wey people dey talk about Sophia Momodu, because a lot of people don dey talk am say she get belle. She dey like talk for her comment section, they dey drop am say she dey pregnant. She tell us say na weight she add, because we dey hear now say Gistlover even dey drop say no be belle she get, say wetin dey ground say e pass the belle matter. If na belle, na for better thing. So my people, we never know wetin dey now. We just cross our finger up before we go hear update. But she herself come out, come let us know say no belle. So make everybody, make dem stop am. People wey dey carry that fake rumors dey go say she get belle, say she no get belle. Whether if she get belle for anybody, she go bring am out. Say she no dey hide this pregnancy, any pregnancy wey she go get. My people, no be small pikin. If you get belle, wetin go dey hide am? And person wey dey her 30s, so wetin she wan dey hide again say she get belle? Abeg, make we forget that thing, because a lot of people just dey play the rumors, dey go, dey talk am, dey go say she get belle presently. They even dey, a lot of pictures wey dey post, all those ones. She talk say she add weight. Maybe she get rest of mind, she dey okay. At times, you understand, you leave yourself. You understand? Maybe she just still tire for this diet things. You get my point? Now she say make she leave herself, make she enjoy herself. So, but you know, online in-laws now, they dey look everything, they look everything. So anything wey she wear now or anywhere wey she go now, they just dey tag her say Sophia Momodu get belle, Sophia Momodu get belle. Na make her come out, my people, because she let us know say this year is not for nonsense. Say anything wey she hear, she go come out, come attack. You know, say like Chioma now wey no dey come out, that one na her own. But Sophia Momodu say she be person, una know am say her life dey social media. So anything wey people dey talk wey no be right thing, she go come out, come debunk am, come tell people say this one no be so, na so e be. So my people, na the matter wey just dey trend follow social media now, say make I bring am come. My people, I go drop the video put make una watch am where she talk am herself. Make no be like say na me dey talk am for her mouth, where she open her mouth, analyze how wetin dey do her or how she dey feel now, why she put on weight or whatever. So I go drop am for una, make una see. Abeg, my people, if you don watch up to this extent and you dey waka pass YouTube, you never still subscribe to this my channel, abeg do me favor, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I post new video, you go be the first to watch am. My returning subscribers, na God go bless una for the massive support una get for this channel. How una take love me, take dey share this video, dey like, na God go bless una. Abeg, una no change hand, una still dey help me dey share, dey like the video, dey go. Na God go bless una. Wetin una think about this Sophia Momodu matter? Abeg, una drop am for the comment section. Mo finish am for the, una feel say na she herself, she dey pretend or na lie she dey talk, or she just wan comot people attention for the belle first. Maybe if the belle don grow before she go talk come out, or una feel say na true she dey talk. Make una drop una comment for the comment section. Make we finish the gist for there, because this one, this gist, e go too sweet to my people. So I go see una for my next video. Make una stay safe. Una bye bye o. Okay. I'm not. I'm just a little bit fat. I just put on small weight. Can I not be fat in peace? Na fat I fat, so I no kill person o, you people. Okay? Just a little, just small. I just put on small weight. I have a little bit of pouch. You know, like every normal person who puts on weight. But then my weight, like, fluctuates. So some days I have a really flat tummy, and some days I look like I'm, like, 3 months pregnant. But that's not it. Just fat. And let me tell you guys something. If I do get pregnant again, I'm going to give you guys Rihanna style. My bump will be in your faces every day. You know, the last time I was pregnant, I spent pretty much most of my pregnancy in my, you know, my private space. And I don't think I want to do that again. I've been there, done that. So if I do get pregnant, trust me, you guys will not rest on Instagram. And that's it. That's a Fendi fact. You feel me? But for now, na fat I fat o. I no kill person. Just a little bit thick. There's nothing wrong with that. Last time I checked. Can I be fat in peace? Do I judge you for your... Well, I think I've overstayed my welcome on this live because you guys are starting to piss me off. So I'm gonna go now. But before I go, these comments are pissing me off. I swear Nigerians don't have sense. But before I go, this is an Imade appreciation live. Let's not forget why I came to this live. I came to this live to appreciate my child and say thank God for her. Congo Kinshasa. Wait, is it Kinshasa? Is it Shasa or Sacha? No, it's shit. Because if I didn't pronounce it well, please forgive me. Let me go back and read.